Hello, bai song Titargar Kokborok channel no lamsogo. Tini 4 tarik, 4 tarik 12 mas 2023 ni norokno house ending tei normal guti tei hit guti bai song norokno rina thangwi tongo. Chajak hwnkhe play khaidi, chajak khe play ta khaidi. Hwnkhe video no puila ni simi paithak jora naidi, hwnkhe norok bujiwi mannai. Hwnkhe bai song tabuk chwng nailainai je bwskango norokno rimani thanai sonibaro 82 tei 27 phaio. Hwnkhe 82 tei 27 chini oro success mankha. Norok ani kokno poito chaya hwnkhe oroni video no norok play khai naidi. 2 tarik 12 mas 2023 ni video no norok play khai naidi. Hwnkhe norok play khai naikha hwnkhe sai mannai je ang norokno je target formula rimani success de man maya, hwnkhe tarpore norok comment khai ano reply khaidi. Hwnkhe bai song chwng swk twgwi no chwng thanglainai tabuk chini house ending bahai khe kari abo nailainani. Hwnkhe bai song norok sai mano je ani oro house ending sabrumno norokno target rimani abo sob somoi no success wngo hinwi. Hwnkhe bai song omo hai khe norok success nana muchungkha hwnkhe norok channel no subscribe khaidi tei bell icon no click khai notification nai tongdi. Hwnkhe tei norok house ending bahai khe kari naina hwnkhe norok video no skip khaiya karwi norok puila ni simi paithak jora naiwi norok video no share khaidi. Hwnkhe norok success mannai, chwng hai kheno chwng sabrumno success mano. Hwnkhe bai song chwng tabuk thanglainai chwng preview o. Hwnkhe bai song norok sai mano je subscribe khainai rok norok sai mano je ano oro omo hai khe success man. Hwnkhe bai song chwng tini nailainai norokno ang thanai o rimani je thanai o naidi oda 1 plus 1 hwnkhe 2 wngo, hwnkhe 2 tei 7 norokno rimani house tei ending hwnkhe 6 plus 7 hwnkhe naidi, hwnkhe 6 plus 7 hwnkhe 3, hwnkhe bai song norokno ang aphuru rimani thanai o 3, 2 house tei 3 house hwnkhe obono no house tei ending khai norokno rimani, hwnkhe norokno double success wngkha, hwnkhe 2 ending first o bo success, hwnkhe 2 ending, hwnkhe 2 house, SR o bo success 2 tarik o. Hwnkhe bai song tabuk chwng tini nino nailainai, tini tamo chwng success mano abo khakhawi chwng abono nailainai. Hwnkhe bai song norok channel no puila kwtal wngwi nai tongkhe channel subscribe khaidi, bell icon no click khai notification manma khe tongdi. Hwnkhe norok jodi bujiya hwnkhe norok bujiwi naidi, kaham khe naidi, hwnkhe norok buji thanai. Hwnkhe chwng naidi oro, chwng sonibar ni no romkha hwnkhe 8 plus 2. Sob somoi omo hai khe 8 plus 2, hwnkhe 10, 10 khe chwng 0, 0 mano, hwnkhe chwng 0 nanai oro kaisa 0, tarpore hwnkhe 2 plus 2, 2 plus 2 hwnkhe 4, hwnkhe chwng oro 4 kaisa mankha, hwnkhe 0 plus 4 mankha chwng, hwnkhe bai song naidi norokno ang kok kaisa sanai, hwnkhe chwng weekly o chwng maya hwnkhe tin theke char bar chwng 100% house ending o success mannai. House ending o, house ending o, house ending o chwng success mannai. Hwnkhe norok o formula no follow khaidi, norok tin ya khe char bar chwng 100% success mannai. Norok nai tongdi, hwnkhe norok ani kok khnadi. Hwnkhe tini 0 tei 0 tei 0 tei 4. Hwnkhe bai song tini chwng mankha 0 tei 4. Hwnkhe 0 tei 4 jagao khakao abono house ending phainai hinwi. Hwnkhe bai song khakao house ending o phainai hinwi. Hwnkhe bai song norok thwngwi naidi, tini 0 house, 0 ending, 4 house, 4 ending. Hwnkhe naidi, oro naidi double rikha, 0 house, 0 ending, 4 house, 4 ending. Hwnkhe oro norok tini salo 5 taka khe no play khaidi, 0 house, 0 ending, 2 house, 2 ending. Hingke bayasong ang tamo sa norok buji mankha na. Hingke oro tini norokno house ending kari phunukha clear babe. Hingke norok sabrum no mai khe clear babe no phunukjaknai. Norok channel no kwtal wngwi nainai tongkha hingke channel subscribe khai bell icon click khai di. Hingke norok baya bondo san norok video no share khai. Hingke chwng tabuk thanai tei kaisa o. Hingke norokno ang sob somoi samani je juai ni guti no bo play khai di hinwi. Hingke chwng juai ni guti bo norokno play phunuknai. Chwng bahai khe juai tong phaikha. Norok nang thanai o bo sa video khai rimani je juai ni guti naidi. Hingke bayasong norok sai mano juai o 22 phaio, hingke 98 phaio. 98 ni man khe 43 wngo, hingke 77. Hingke aphuru ang norokno 77 bo rikha, hingke 22 bo rikha, hingke 20 direct SR o Shillong o kogo. Hingke naidi. Hingke bayasong norok khaka o norok ani kokno buji mankha, hingke juai ni khela no buphuru thwngnai abo bo kaisa tongo formula. Hingke tabuk hingke norok juai ni guti no thwngna muchung khe example 98 22. Jodi omo hai khe phaikha, hingke naidi, bomo hai khe thwngnai, obo abo khaidi, obo abo khaidi. Hingke tarpore 92, hingke 82. Naidi, ba aphuru bahai khe kok. Hingke omo bai omo khaikha hingke 92, 82. Hingke omo bai 82, 82. Hingke naidi bahai khe kok. Hingke oro koita number kok? Hingke charta number. Hingke oro 29, hingke 28, hingke oro 89 tei 98, hingke 22, hingke double. Naidi, juai number o bo FC chwng success mano. FR tei SR o. Hingke bayasong khaka o norok ani kokno buji khainai. Hingke norok sajak kha hingke play khaidi, sajak khe norok play khai. Je ang ta formula phunukmani, omo hai khe no norok juai o play khai mano. Juai ni guti no play khaina muchungkha hingke omo hai khe no play khaidi. Oro ni bo omo hai khe no ulta palta khai no success wngo. Hingke bayasong norok nai naidi, hingke tabuk chwng thanglainai chini tini ni salo norok juai ni guti no je ang ta formula rima hai khe no play khai mano, kintu direct kokya, direct koknani somoi bo tongo, hingke je somoi direct kaina somoi aphuru norokno direct thwngdi hinwi norokno ang sai rwano, hingke bayasong tabuk chwng thanglainai chini je guti o. Hingke chini guti norok bagwi twi phaijak tongo. Hingke norok sajak kha hingke play khai mano, sajak kha norok play ta khaidi. Hingke bayasong chwng tini chini guti o wngkha de puila no, hingke puila norokno guti rinai chwng. Norok nai tongdi. Hingke video no skip ta khaidi, video no skip khaiyaui full video naidi. Hingke puila normal guti ni simi chwng thanglainai. Hingke normal guti wngkha de tini kisa kwbang hinwi ma hinno, hingke 51, 67, 54, hingke 30, 94, 94, 29, 84, 12, 56, 66, 31, 62, hingke tei thaisa 18. Hingke bayasong oro naidi maximum oro ani hisabo zero house ni guti kom ma hinyo. Hingke five house ni guti kisa kwbang. Hingke five house ni guti kaisa kwbang naidi, ekta, duita, hingke tinta, tinta guti tongo five house ni, hingke ani hisabo five house o phainani chance tongo bayasong. Hingke norok five house bo chajak kha hingke play khaidi. Ni je five house no bo chajak khe norok play ta khaidi. Hingke bayasong norok nugwi mankha na. Hingke abono note khaina di, obo note khaina paikha hingke norok tei kaisa tongo hit number, hit number norokno rinai. Tarpore hit number rimani pore o norokno ang oroni guti bomo bomo target abo norokno ang sai khna rwano. Hingke bayasong norok skip ta khai kodi video no, teibo tongkho guti. Hingke norok note khainai paikha hingke ang omo rikha. Hingke tabuk chwng thanglainai Heat, hinkhe heat o norok thangwi mannai. Tini salo heat. Tini samo heat o wngkha tei bayasong 88, 08, 48, tarpor 84, 04, 44. Hinkhe bayasong heat guti norok tini salo 10 taka tei baki 5 taka khai thangdi tei kaisa no khe. Hinkhe norok nugwi mankha na hinkhe tei norok obono note khai nadi. Norok bono thwngna hinkhe thwngdi. Hinkhe obo kha kao tini success manano hinwi. Hinkhe chwng thanai saptao oto aswk miss thangliya. Hinkhe o saptao norok support khaikha hinkhe miss thangglak. Hinkhe bayasong norokni support se sob kisu, norok support khaikha hinkhe miss kwrwi, norok support khaiya hinkhe miss wngnai. Hinkhe bayasong tabuk chwng thanglainai, norokno je 4 tai 0 oblique, hinkhe obo khe house ending, house ending, obono house ending thwngdi, hinkhe 5 house kaisa extra norok play khaidi. Hinkhe 5 house phaina chance tong ma hai wngo, hinkhe norok 5 house phaiya khe phaiya tongo, phai phungkha haino lagato phaio, abagwi norokno 5 house kaisa ri rikha. Hinkhe bayasong video tini bagwi aswkno wngkha, malaiya next video o, hinkhe norok play khaidi, norok support khaidi, norok hamjakma ridi, hinkhe norok support khaikhe hamjakma rikha hinkhe norok 100% success mannai. Hinkhe bayasong tini bagwi aswkno, malaiya next video o. Jai.